Adlaw gagaya matutudo nga aldaw kada tayo amin kasapulan tinan ananganad iti sa dinuman apapanan tayo. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoy Ted Drama. Di pa kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo sebyo sa napudno anagan. Ngam sakbay na makablawan mampay, The Dragon X The Gamer, Immaculada Santos, Imelda Cabang, kani Jaime Rodriguez. Kasiman ti kuna ni pagayam sebyo, dir manang biyanang, adanak mi amartir, tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana, ay ayatan na kanulatta. Kat kanayon apakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaeng ti anak mi. Yan! Ay sino tinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, ay, Ay. inyidanan di takalsada. Sa paijet nga mo tinagiddan Ay, na. ay maturog manin dita. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, ti kinartak na. Nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Tanatay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inal daw nga min ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak itinasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay ken ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa ken amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakit? O ala, sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Alamot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni Biday. Ni Biday gayam na ito. Kung nakaano asinam, dakmot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasano ngay? Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di dapay laam mo. Madanaganak namin biday. Amang pagkasarin data adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Diyak pa nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang ken tatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan mat daldalapusan ta tao. Ang mala. Agpudnutan to nga ruden kadagiti dadakkel mo.
Nakaumay kamot dado barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pay, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ah, Anya? ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y ornong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso pangasiyo, ta di da kami kumaapurain ngagkasar. ay, di ka madanagan dado. Ta, saan may nga aramidan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anyamot daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nagaram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mong iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Biday, apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na dayjay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni dado nga para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, biday. Apay ngay, kat nasingpot mo't ni dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di me kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti ama na bumagdate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak dayjay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Tanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak! Anyamot dayjay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutan? Hay, sinam kit di da dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa, no agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, awa din na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro a konsumisyon na. Awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, Biday. Jak kayat ti agawid iji balayo.
Uwan dado, dito'y tipag na idanta. Ano sam ati panagbiag mi kanitatang ko, sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turay! Ala dado, nabartag manan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan tibalon mo ama pa nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Wala kay. Mabayag ka di pa ya malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas dahi siya? Oh, ala, agan anos ka dado Ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtatrabaho, iso naragsak. Ala nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Hey, Dilay! Lukat ng dalay! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungot samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Ay. Apa yung dado? Apa yung agong ungot ka? Apa yan nakatrang katiri daw? Ang tayo lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbort na! Anay ko? Tibibig ko! Apa yung tinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko, bimtaksan. Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, dado. Alala, samrakan, agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo mo't ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Sige! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka a tao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kista gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Nanang. Na, ni, apa yan? Anyat sang sangitam biday. Anya day takargata sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ala, sobra ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan ngamin. Basta sinakon ni Dado nanang manjakon. Anya kay ta. Ihustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yu pa ilatiag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kenkwana tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Ta ipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anong ti makidindakan kuanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. May bag nga orasyon, anang. Nay, apay nga da kadadaw.
Anyat masapul mo. Umay ko kumasukulan ni Biday Nanang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday Nanang. Ay, sanan. Pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na. Umay mo sukon-sukunan. Ay, awanan, di na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang, inkay ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, impukisak ti panang sukon ko ken ka. Adangami na ti maar ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay na panak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel masel mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta masel. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya? Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masel ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya? Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan ah. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay jak makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatalti makadumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kan tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni Dado nga asawa? Na, Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. ano? Anay ko! Sika at tinaalas niya ramid na. Naglaad ka pa. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Ano? Di nakpagsunit ti kasta, ha? Titibag Dado! Masagsagit anak! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Mandakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan kanaya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Ken sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang! Idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gapo, iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, Biday asawa. Pakawanan na kumahal. Di nakarakupan Dado. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa ka. Namangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Bukasta?
nagsublimanen iti asawa na. Wen lakay. Sinusuon naman ang tay kalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Suruten ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kini biday. Wen daw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbali bakon. Jakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan na nang nagkarimot ni Dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman, hindi isunto ati panang idarom ko kenkwana. Sana na maulit dahi jay biday. Ay! Promise. Tinakpagpong tuteng. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mabay ay apilitin dak! Da. Agbalbaliw nga rodon ni Dadong! Uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na. Ngam nagpakawan ti manugang mi kankwana pakawanan na matadagos. Kat ulitan tumanan ti manugang mi iti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua. Tunggal agapada agsinada iti sumagmamanungal daw. Inton kwan agden nadamanan. Naglabas ti panawan na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko aging gaapim musay. Katita na ki asawa manan ti anak me kat adan upat nga po kume. Kat kasi na nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa iswa naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan ti pagayam mo Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni Pagayam Sebio, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo amin. Manang Biyana! Hello everyone! Naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Ti pakasaritan ngayon tayo drama itakat manipod ka ni Pagayam tayo awin nilin. Sana pudpud no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo paibiit ni Ma'am Maria Documos ti Pangasinan, ni Sir Jordan Mirador di Israel, kani Alfredo Basanes and family. Kastimanti ko na ni Pagayam Winilin. Dear Manang Biyanang, may saak a single mom. Tamanipod insikog kanimpas nga iko ti anak ko aging gadimakkel saan na nagpakpakita ti ama na kada kami. Kat ididandani ako nag senior citizen, biglaan nakariknak iti ayat kat nakiboy perenak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ha? Ay, adda, asino da ka di? Adda ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaring. Oo, ada ka magkaya man, Hildo. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuma. Ay, agyaman na maninhani ka. Ala anak, ingka ituloy yung aramidam iti kusina. Wan, nanang. Sapay kumata din nagtulok Hildo. Siya kumala ang ti ayatem. Ikari dahi takang ka. Si kalati babae iti biyag ka. Ay ayatang ka unay. Nanang, Oo, anak ko, kunak no nakaturog kan. ururayan ka nga min nanang. Ay, sigay ta agpakada akong winay. Tanay, makaturturo ganto'y anak, Mau. Okay nga, Rod. Agannad kay ti panagawid mo, ha? Wan, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw na unag ti pampanunutam.
Ti ka di may papankinihil to, ti pampanunuto man ako. Wananang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kun ti agpaysuken ka. Wen, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya. Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaeng ken ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Oh, apay nga ron ngay, analid ay ka. Numabalin. Uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laeng ti bumakbakit. Ngam tirik nak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25, anak ko. Apay, di mo kaya't no makiasawa man din ni nanang mo, apok. Uray saan kuman tabakutan ni nanang lulo. Mayat kit day no makiasawa. Tapno wadan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya't makiayan-ayat man hindi anak mo. Bakit? Karbangan na matiyagayat ka. Nasayat kit day. Tapno dakan kadwaan na. Bayat ti panagbakit na. Tanay, dandan nagsinyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayo ngam dya anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga ron. Wala ngam, istambay mo day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawa sa dot. Madlawasan nga trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amti kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay anak kauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnag kiti dayta. Huwag nga rod lula. No may ijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madinga road no kasta. Ha? Deket anak tante mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanan, no kasta mo laeng. Tama nga no malugi pa'y kiday. Diyay negusyaw dyan nakta apakanan ni Diyay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawit ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Agnaeden dito'y balay, anak ko. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lola ti boyfriend nyo para kada kayo? Isungarod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabten ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairwar na niya motor. Ha? Nagbiit mo tan, nairwar mo adakos. Kawin na, ha? Naidaon kumutan, dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Wan nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diakon ag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan, nobyo mamang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Kwa, agurigur nga ni nanang. Aha! Agurigor la ka na, yunan. Hindi na minsan, agurigor manan. Sa ita, agurigor. Gurigor na la ka na, yunan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to, gali dyan nobyom. Nakadkadlawa sa dutay dyan lalaki. Sinamaw na nako.
Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami iti nobyok. Iso adida kam kumamot pag sinaon. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito yung mabamban mo gamang isa sarbiti ka ng nagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang iji balayo na kauldag. Nagswerte na dyan lalaki. Na kaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latta nga uray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latta iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumad. Sinaamon day jay. Kastama ka na yan. Awan laka, gatatap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Ang subli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man na pimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day tiya tao. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Ani na nang mau. Aday di kusina, aglutluto. Ay ba man ta dumawat na kiti kurtana. Ha? Awanan ti kwarta. Ken sinublidan di motorsiklo. Tadi mo gayam imbaybayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kurtam gidain. Amok nga do tikita di ba kanam. Takanayo nga do customer mau. Awanan! In market ko. Kaya mo sakit ti matungpa. Ay, di mo kabilang tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilang tay darum ka. Ay! Ibagam di tayo namtekan na kiti kurta. Amok nga turno iti bangkaw. Pulak to ba iti balahin ay. Adal na ka Manhildo! No di nakikan iti kurta pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, no pumanaw ka. Kay kayat ko pa'y ano pumanaw kan. Oh, kung kulam laday ta. Kung ipatay mo no. Mabukaw kiti biyag mau. Idi day ta, ngam saan itan. Ha? Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Ken pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Arte kapay. Isong agsinatalangan. No kasta. Pimanawan jay nobyo ti inam. Apo. Wen lola. Naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday siya lalaki. Ay na. Nagsaya atan na damagday ta, apo. Anya din nang ikaw. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sa dut anobyo na. Pinapanaw na kanon iji balay da. Aya. Nagsayatan. Ay rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Inkamang tilaw iti manok ta partyam. Na, tasyak pa'y tibaw na mat. Na. Kasi ka na timapan. Kita man no okay matlaan to'y lang ha, kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kastaso, tiyo nanang. Nagsiksi kayo Thank you, anak ko. Ang papanan nyo aya. At daimit ko a tao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Ako may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldawan, anak ko. No kasta? At namanan sa bali ang nobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siyak lamay sa. Uray husto ko man. Tadyak kaya maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Nakatumpong kayo iti sadut kan artek anobyo iti napalabas. Naging sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngimidi aga nga nagalas magayam taramid na. Nasingpot tinubyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo.
Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day dya lalaki. Saan, anak ko? Nasingpet tinobyo kita. Kat maipasigurado nga awan to Apolos ti pagbabawyak. Numakiasawa ken ko na. Sorry nanang. Ngamjak kayat ang makiasawa kayo manan. Anya? Pasensya kayo na, ngamibagbagak lang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumwar tayo ta ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka na, anak ko. Umay ka, adayam amukin ka, anak ko. Adda maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balahasan ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan ta saan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni iti inak ti pangadang ko. Diyak kaya't na makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya't na makita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabaynan wala niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya't kararamidan nyo. Pangaasi yu man. Agnakam kayo nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring. Kat madlaw anabainan gapo iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabaynan. Tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpet ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili. Tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing tinakirelasyonak. Di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko nanang. Tadyak nga rod kayatin ang makiasawa kayo. Tabakit kayon? Bakit kala bakit kanyak? Kat imbagak lang nga rodan nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamu kaya? No ipilit yung ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kaya taparaking ka. No di anak mo ti Pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak tag sakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso adyak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko anubyok. Ay ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya? Wah, nani. Ngamin, di na nakitkita Apolos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. Mamati nga ta? Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo manan dito balay, tata. Di matimbagak ka di kayo no umumay dito eh. Ay, kwa balasan ka. Ay, winilin hanay. Sikan timang ibaga. Sikan ahani. Sikan, eh? Kuha anak ko. Adday pudnumiken ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmakla at anak ko. Ha? Ipudnuyo nga? Kuha ngamin. Sorry, no italaang nga ibagak da itukan ka. Kuha ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amaham. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo. Kanayon yung ibaga ti amak ti karuprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko, sana lugpak. Kan kunayon na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso natayag akmat.
Apay nga ron akas ti height na ngay. Grabe ka mo ta babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul-uli makalang. Palpaliwak ti style mo. Si ka babae. Ha? Kung namuli na pintas ka may. Andre. Ay na, ano di na kaya't para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw Ni, sa anak mga aguy-uyaw. Ibagbagak lang tagpaiso. No di na kaya't ngagbalin na may kadwa nga ma'am. Nakarkaro pa, adi ka kaya't ngagbalin na syuman. Di ka kayaw. Ay, Andring! Papanamon ngay! Mabit lang! Yahaw! Agsinatan! Dak kaya't tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan. Nagpasugnodan ni tatam nga Andring. Nangagyumot di imbaga na nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat ibagayo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo? Nabiit kayo pa'y laangam kas jayan tim pakita na kada kayo. Iso alipatan yun day jay. Ibagbagayo pa yan nga amak nga uray saan mat. Kan liklikan yun ti maki boyfriend. Adahak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wano nanak ko. Saanon? Jakon maki boyfriend. Jakon mapanidya iparlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya kanak ko. Manipod din, jakon nagpapintas kan nagpasiksi. Kat jak meten na kay boyfriend. Tamabain akon iti anak ko. Kan nadidigra akon. No malaglagip ko tinapalabas, makaisamak amabain. Tanapadasak tinagbali na sukir kan ni ayat. Tapod no gayam nga uray mapanan titawan, makarik na mutlat tagayam iti ayat. Nga mita, inwaksikon iti panunot ko dayta kat pinagsardang nakmetan ngagtrabaho ti anak ko. Iso ngagtagtagi balayak latan, kat naragsakak tadinak baybayan ti anak ko. Nadungo unay kanyak, alakastan to'y pagayam mo, Winilin. Sana dakes ti agayat, wano paayat, nga uray adaanan iti edad. Ta tunggal may sa adda karbengan na amakarik na iti kasta. Angam ananwam ti makiin na yat no kasto metla iti nagbalin nga ex mo ti pakiin na yatam. Mangal ala kala iti sakit ti ulom. Isa na sa isaya aten ti kasta tapnawanan ti pakais-istresam. Saan na bale taglaplapusanan mo't nga ayat kendongo ti papaay ti anak mo ken ka. Awanan ti sapulampay iti dayta. Alagagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Winilin. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello papagayam, nadagaang apanawan tayo amin na imbag nga orasyo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan ngayon tayo basa, wano'y drama itakat manipod kinipagayam tayo nga isong san napudpud no anagan. Ngam sakbay na, hello mampay kini John Lynn Padua, ni Sir Alfredo Basanes, dita Sacramento, California, ni Marita Coquia dita Puso Robio, Pangasinan, kay ni Ma'am Gina Ganner Santos dita KSA. Kastiman ti ko na ni pagayam isong, Dear Manang Biyanang, ado dagiti babae ang naglabas iti biyag ko, ngam saan naka chick boy. Nuwa pa yan ako naktikasta, iso ti padramakan ka. Rugyak nga road, ti agsalaysay. Asawa ko. Abaya pinanawan damatan. Awan gasat dagiti aginam ading ko. Jak maklom na ito napasama ka na giti aginak, manang. Abaya napasama nga katakwanan ti kastay. Abay ngay. Aklunan kayon ti amin ading ko. Nasakit man, ngam awanan ti maaramidan tayo. Agpatinggalaan di tatibiyag dagiti aginam.
Apanam, isong. Anda sarong ka nakabalasang manang. Ah? Kaya't mo asawan. Addan ar ma'am. Anda na. Awan mo siguro dakis na tabalo mo tay. Nawaya akaw. Wan matkit di ngam, nagbiitan. Nalado ki di Nagriga nga minti makailiw-liwag kahit. Iso nabayag dyan nagaramiti sa balay. Nabayag basi nga iliw-liwag o ti pan nakabalaw. Nabiit kit di taawan paylat makatawan. Aha. Agpalabas ka pay mat iti makatawan Sa kanto agaramanan iti sa bali ading ka. Mabali na. Naimbag nga oras mau ading filay. Si ka magaya, mag-isong. Sumrag ka Thank you Ay. Ay na. Agtugaw ka. Ay, agyaman na manay. Ay, amo mo siguro ti makagapaw. Napang imaya. Kas iti sigaw. Umay kumanan idarirag to ayakaw. Natingiting mo siguro. Tarik naman. Wen, saan ka narigat nga ayatan? Iso, sige, aklunan kan. Ha? Ay nagyaman na. Agkasarta nga ruday. Kasaradagusan? Una, ha? Di tanto malatong palta. Sana ya? Wen matkit di Anya ngay. Umanugok kaan. Tapag sasaritaan tayo, tikalay siya, tapilay. O sige, sikati makaam mo. Kumusta nga iti barwa ka sa arbaraw? Kasto yang kay, naragsa ka madanagan? Ha? Itapay mait. Madanagan akangkay. Diyak maliklikan kag panunot iti negatibaw. Tunggal malagip ko tinapasamak iti daydi mo ng asawa. Siga ki di mait. Sana tila pampanunutam kanakan. Diyak kaya't na maulit tinapasamak angkay. Ay na. Sa bali daydi mo ng asawa, sa bali mat ita. Unangin, kasanungin ng mabalo manay. Amangan ngamin naman nagibalo Ay na, saan mo siguro kaanakan? Di ka ngamin agpanunot iti negatibo Think positive. Lakay, awan danom iti host. Sapay na urnong tila baak. Bumasi ngamin, ti danom iti ubawag no kastoy asamar. Inaksaglabay si karayan na. Itong bigatin at akuyugon ka. At dapay ngamin aramidag ita iyatalon. Ay nakabalak mga urawang kadwak. Ganada papanak no bigat. Alaak tay dakilap lang gana ta susunag. Kasano no gawin ka? Nadagdag sentong tilopot ta nabasayawin mau. Ibilag ko di karayanan uraya ka mamagaan sa hakto agawid. Malangaro na. Sikati makamaw. Agan anad ka ba kay? Wen, asidag mati karayan. Di nakpagdanagan. Iso sa paagtun ti mapanaglabayin ton bigat. Kanakan! Kanakan! Ni Uncle ko na jay. Apa yang kal? Ay na! Ay na ibagtay may ka. Ay ni bakit mau? Ingkakitain! Araribungbungan dagiti tatao di karayan. Ay naigalis ka na. Anya! Sa dino bandang kal! Condolence bayaw. Ha? Ay, agyamanak. Apay asino ka itayang kabsat? Siyak ni Arceli. Kasinsin ko ni Feli. Di nakam-am mo ta sa anak-anak atindar idi nagkasar kayo. Adayo ngamin a lugar ti ayan mi bayaw. Iso manmano kami nga agkita iti kasinsin ko. Ngaman yan, ta nagsapamot anatay. Uwang ngarog kabsat. Sige, tainak tumulong ije kusina bayaw. Basta patib garam ti pakinakam mo. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo. Di ka kanumat nang nangan apulos. Mangan ka Awang ganas ka. Ala, mangan ka. Di mo baybay antibagin. Tapno saan ang maapiktaran ti salon at mo bayaw. Isong, manun atawan tinapalabas manipod na balo ka. Awan ka din plano ang mga sawa manan. Awanin? Manja ko manang. Apay ngay, ubing ka pa'y mo. Mabalin mo pa'y timangi kasar. Mustaw? Mabuteng nga ka. Pagbutngam ko Pampanunutom tumat amabalo ka manan. Ay na, narigat ti agmay-may sa ading ko.
nang runa kat awan anak mo. Kasanon, no lakay kanton. Asino nga iti kabinadang mo iti biyag. Ha? Aywan, malagip mo ni Arcele. Diyan ngay kasinsinday di feeling asawam. Apay ni Arsilay? Ag naeddamat gaya man dito lugar tayo. Isuda tinakagatang itilat for sale ijay daya. Ay, kasta. Wen, napintas dayjay. Nakasaritak ni tatang na. Balasang pay matgayam dayjay. Ah, Apay no armam ni Arcele aday. saan man atilay bagbagam mana? Ang mga numasulisog ak, mga sawa manay. Ay na, awan dakas na ading kaw. Sige, mga sawa kakit di man. Naimbag nga oras yun, nana. Kastamat isong parok. Sumrag ka. Thank you, Ala, agtugaw ka. Orayang biitan ni Arcele. Tanapan biit ijay store. Yanos munti aguray barok, wan. Uwan, nana. Ay, isang. Talaga ka di anapudno ka iti anak ka. Uwan, no kaya tanak ako ikasar ko adagos. Amaw, kaya't kalaunay para iti anak ka, barok. Madlaw ngamin anagagut kan nasingput ka. Ay, eksakto lang. Anana. Hambal ka pa'y gayam. Mayat. Mayat ti kasta barok. Kasta ti kayat ko iti may sa tao. Sigurado ka kading ay ayatan nakmatlaang isong? Wala silay. Namin anumutan ang nagaramak kang kasan na yan. No kaya tanak ako kasar ka adagos. Ah, kuha. Di naktunga talukwan isong? Saan to apulaos? Lumakaya ko na baraw. Apay maalak pa'y mangluko kong kamay. Nang rona ka, lab na lab ka. Sige nga, Rod. Aklunan kan isong. Ngamen ay ayatan ka man. Ay, agyaman na kagawad. Ay, ayatan ka man. Rumarak pa'y manang. Ne, papanam ading ko. Inak agara manang. Di mat kagap-gapom ijay balay da Arcele. Agsubli ka manin ijay. Kundi mat ko na ngay naklon na ka. Armamanan? Saan ani Arceli termak? Asino nga raw? Ni Angelina. Di anak da tata Francaw kin na Hilaria. Anya? Ne, apay ngay nga agaram ka iti sa balay. Kat adda lang arudan nobyam. Ay, kiwana. Tap na da reserva, no bilang mabalo ak tumanayin. Anya? Isus tilay bagbagamot. Kiwamit. Nasaysayatan, tag siguradaw. At least, adan to mga hindi nga kanyak, no bilang mabalo ak tumanayin. Anya? Ay, ayatan ka talaga, Angelina. Sabay kumata, danam namakeng ka. Isong? Di na ko maparigatin, Aklunin na kaon. Tano aklunin na. Ikasal ka dago sain. Sapay nuwangken ba kati sa pulen ni tatang ko ama parte no ada mangi kasar kanyak isong. Ada ka dinuwangken ba kam? Apay, di na kaya tibabaw. Sa bali pay dagitay sa nga pulo ababoy ama parte Anya! Ay, damo nuang kao. Magbiro kak to iti baka, Kinsa nga pulo ababay. Pagbalinak to 20, no kaya na? Sobra unay ta 20. Uray sa nga pulo. Ta mga numabang lasti sagana no ado ti masubra. Sige, aklunin na ang rodin, I love you to ko nam kanya, kaon. Sige. Alaman laangan. Kaasi kamot nga agkarasubli dito yung balay. Iso sige. I love you to man laangan. Ay na! Agyaman na, Angelina! Kaano nga ikasar mo ti anak ka, isang. Uray simple lang akasar. Basta agsimpa kayaw. Saan kayo kadingagkid daw? Iti ano ang mapartay? Ay saan? Tinapatag agsimpa kayaw. Tapno maadda anak mutin iti apo kaw. Di uray dwala ababoy ti mapartay. Ayos laang. Uray simple laang akasar ko na mag. Awan problema. Kasano day tangay ading kaw? Duamot tinubyam. Asino ngay ti ikasar mo kadakwada? Ni Arceli, tababasit ti gastos. Anyat kayat mo asawan? Agpirok mo't itinwang. Baka, kinsa nga pulo ababoy ti ama ni Angelina.
may ni Arsili, ta dua baboy las sa pulen ti inana. Anya, Wain, kat, kasanon no maamuan da adwa gayam tinobyam, ken naimbag no saan ang masakitan ni Angelina, no maamuan na ani Arceli ti ikalaysam. ilimob minto na ti panagkasarmay. Sana dito yung lugar tayo ti pagkasaramay. Mapantayo iti sa bali a lugar, tayo ti restaurant ti agbalin to a reception. Anya, Ay, Angelina, nadamag mo ka din. Ti anya, Georgia? Ti maipapan iti nobyom ani isong. Agkasarmat ka nun. Ha? Ni, saan pa'y mat-anatulag ti kasarmi? Ay, sabali ti kasar na. Sana si ka. Anya? Ay na, sa lawasaw da dya lalaki, friend. Sinaamon. Agpaiso ka di detang ibagbagam, Georgia. Well nga, Rod. Ay na, makibreakan ka ni isong. Luklukwan na kaladay jay. Ay, saan ang mabalin? Ilaban ko ti ayat ko hinkwana. Pudno ka di asikat ibagbagada nga ikasar ni Isong, Arsilay? Ha? Wan? Apay ka day, Angelina? Talaga nga ron alino kunak na di alalakay. Kunana asyak lang ti ayatan na. Kan kunana asyak to ti ikasar na. Ngam saan magayam? Ha? Lino kunak lagayam. Dua magayam tinubyana. No kasta? Adda nagkinaawatan nyo ka ni isong, Angelina? Adda dagito'y tibirin siya. Kita am dagito'y ladawan may Ha? Agin narakop kayo dito aladawan nyo? Kaun tagnubyo kami. Isuan na sakit tinakam ko. Ta saan lagayam asyak tinubyana. Duwatang magayam. Ibagam ti agpaiso kanyak isong. Di ka aglibak. Ay kwa, wine. Aklonag. Ada nagkinaawatan mi kini Angelina. Ang sikat ikasar kaw. Anya? Apay nga inlimad mo day ta kanyak isong. Kwa, sigurado asinaan na no ibagak adwa kay anubya. Ay, baka wanin nagkumarsilay. Sorry saan na maulit. Ala, agawid kan. Tadapay papanak isong. Kung naman nurumulta ita, iso din magasa dito balayaw. Intayawis ti kasarata. Baliwan tanton ti rumwar. Adapay gayang papanak. Ada ka din ni Arsilay, nana? ay na makalawasan nga awan dito'y balay baraw. Ha? Napanandangay? Nagpa-Manila, agap-apply ngamin nga agab-road baraw. Kasta ya? Imbla na mo't iti itday. Iso dya makundak. Kasaritak ko manyaw. Tinasaya at alaam ti numero ti cellphone na. Tawagam dyan nakaw. Hello, Arsilay. Apay ngay, adi mo yung bagbaga nga agabro kagayam. Kasano, iti kasarta? Lipatan mong day ta akasar isong. Tagsinatan. Anya? Apay ngay? Basta agsinatan. Naupayakin kan. Di kan pagan ano. Chikboy ka matgayam nga uray balo kan. Makapadismaya. Isong aglinlipatan. Di ka pagan ano. Bye! Hilaw! Hilaw! Ngay? Inidemnan? Agdis kitara, tag sa pulak iti usarenta nga agkasar, Angelina. Nakastamot ti kaya ni tatang mau. Saanan Isong? Ngamen, saan kan apagan ano? Ah? Si kalat na puutak abalo a babaero. Ay, sorry Nag-break kami kani Arsilay. Si kati kasar ka. Saanan? Sumapul kan iti sabali nga ikalaysam. Di kan pagan ano, Isong. Ay, awa naman ang sininaanda mo dagiti nubyakaon. Anya ngay. Dilak amam ti bunga tinaramid mau ading ko. Reserba kung kunam. Ngam ad dalakit nga rudan nga awan tinagbatikan ka. Una am tuma ngamin ti mapasamak iti masakbayan. Ginaramig ko lakas dyan Tapno sa anak ang masakitan nung babalo manay. Apay, masiguradom nga rod ang mabalo ka manan. Amom ay ti mapasamak iti masakbayan. Ha? Kamali ti diskarte ading ko. Inanawa kay din. Ngam di nakmatimpangag. Iso nga anusam at agladingay. Unay mo tinti kastoy agasak ka. Kung ano na tayla ti pakabalwak. Pati magayam na biyag. Ay, babalwanak siya talaga.
Aklunak akam maliti naramid ko ta nagdarasudusak. Jak pinanunot ti mabalin nga ibunga ti naramid ko. Manipo di din, jak ko nagaramit ti sabali. Katita nasurukan na 50 ti taon ko ngambalo aklat ta. Awanan ganas ko ang mga sawa ta mabutungak. Ang mga numabalo ak manen. Alakastan ti pagayam mo isong. Alaka, try and try lata. Barang dumtang tulat tatay talaga aparakan ka. Angam no ko na mamabutang kan, kat di mon kayat ti agaram, adakan karayta. Narigat mat no pilitan da ka ang mga sawa manen, tabiyag mo kat nga ron dayta. Sikat ang desisyon para kan ka. Angam di mo isarata pusom. Tanyat amam, ang mga nukala at adumtang tay talaga a partner mo iti agnanayon. Tatay ko nada nga rodan, ti panangasawa, bigla adumtang dayta. Saan na mapagpakadaan? Ala papagayam ditan, tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam isong. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para ti script kan drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tag nginamanan iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Manipod kani pagayam tayo Brenda sa napudpud no anagan. Tintay ba sa wano'y drama ita kanito. Ngamsakbay na welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello mampay kani Vic Vergo, dita Pangasinan. Adela Vergara, dita Hong Kong. Alicia Ayeras, dita Difon Quirino. Kani Lovelyn Reyes, dita Taiwan. Kastoy man ti kunan ni pagayam Brenda. Dear Manang Biyanang, may saak a housewife. Agtrab-trabaho ti asawak iti kumpanya iti lugar me. Awan balay me iso nga agab-abang kami iti apartment. Adday di kumare kakadwami nga agab-abang. Kat kastaunay ti apal ko kankwana, takanayon arigalwan ti asawa na itagduduma a kagawaan. Idinto ta nila kay ko, kat di nakregregalwan. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Adda na sa pulan nila kay ko apagakaran me. Kat adda pa'y bakante ayunit. Amangan no kayat yu ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang diti pag-abangan tayo, Amare. Kan nalawlawa pa'y ijay, kan asidag itayan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta aya. Ay sige man nga rod. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Jakmet la kayat dito yun. Kayak adot-dotan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir a singir, nga uray saan mi pa'y ajude. Sige nga ron, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, di pagkakaran da paribirtao, bakit? Kahit napintas. Kaway, nalawlawa. Kin asidag iti ayan ti trabaho, may kini paribirtao. Mabalin na pagnaan. Sige nga rod, agimpa tayo matan lakay. Ta umakar tayo matan. Jak kayat dito yun, nauma ako. Wow, nagpintas matan dito Mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit ako dito'y amabalin a pagistambayan. Day tamot ti may sana gustuak dito, Mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan nagiti anak tayo dito. Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayo ni ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat matan. Asidag pa'y ijay ili ko naman. Wen amara eh. Ina! Ah. Hindi ka man ba kayo? Takitaan to'y ginatang ko abag mo. Magustuhan. Ay, mabit lang, Mare ah. Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na no sumangpon. Apay, adi ka matagtagaray, bakay?
Kaslan na liday ka. Di mo sa magustuhan, dahil yung makarantay. Balay! Magusto klakay. Iso na laang ta. Ay, addamanin pasarabo ni Pari Berto kin ni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagninam mo eday kabagay? Kasla mo preso ti kaldingay. Unangam nagpintas. Duat isipor na. Kun adapay isling na. Ay, kaanon to nga ta makapagbagak iti kasjay kapintas. Pasigmat alalakaan kun lokal dagiti bag ko. Ay na? Sana dagita ti importante bakit? Maumaam tumula dagita. Kan? Di makabalan agumatang itikas ta kangina. Bab! Apay ngay ni Berto. Kabailan na mo ti gumatang para kinibakot na. Ah. Kat agpada kayo mo't la iti sweldo. Kabailan mo't kumaala ka. Ay, kwa. Sana dagita tinapatag kanya kuna mo. Di maiturad ti gumatang itikas ta kangina. Bab! Baybayami ka Di ka tumutulag kadakwana. Ay, wine. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Dahito laang. No niya mayawak kang kakayamanan. Umdas mo dahita nga allowance tayo iti 15 days. Mala, idulin mo ki. Dahil ba kay? Tayong kanto makichin, tayong tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, Mare, kitaan man dayto. Kitaan. Ala, nagpintasan awalit dayta. Wan, kadwa jay bag ko ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo, Mare. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Daytan, kukwam daytan. Ay kan, agyaman nakmanan Sakmatan ti pangpangtidam kadagiti daan agamit mo. Ay, ka talaga kasta, Mare. Mabalin ko mga ilako iti online daytang masyanak magkang ka. Iso nga alamon, kukwamon. Ay, agyaman nak Maritina. Naimbag ka pa'y, takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kundi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Mare. Nabayagan akasta. Iso nga ang problema Ni, apay nga Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung erimrimit na kanyak. Kalpasan na mairimit na, ikakmutan iti allowance na. Ay, paliw ka, Mare. Amangan mo no da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag pa isa? Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan no iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo no da sa bali nga igatkatangan na. Anya? Ay, narikan ti kasta, Brent. Ay, di ka pa'y lagsang sangit, Mare. Palutputan pa na imbag di asawam. Paliiwam pa'y. Kano na panagnagam apod no ti atap ko. Sakan to agsangit. Mariknak nga minan ti sakit ti maisukat, Mare. Apay nga tano bilang lang. Katawan matiam mo kapag kurkurangak kan kwa na. Nalaingak mat ngagluto. Kanayon mat anabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa na imbag di asawa, Mare. Inso, ibagam man tagpaiso kanya. Nagpaiso nga? Maumuma ka din kanyak nga asawam. Nga may datang abagbagamay. Sungbatam ti sa ludsud ko. Na? Maumuma kan kanyak nga asawam. Hapay ko maumakang kay. Kaya ayateng ka. Kap na kang kang asawa. Inso. Saan man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Diya masangot ang babae. Maturog taki ding. Tamasapak manan nga agtrabaho intong bigat. Ada meeting medyo opisina intong bigat. Ala pa kay. Good night. Kinitak ti wallet na itay.
Ngam 300 matlat karga na ako ta. Papapil mat dagi jay karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti daduma sweldo na. Tano kwenta ag ti sweldo na. Kagudwa lang ang tititid na kanya. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumbrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakay. Isu-asu ka tamon. Ay, talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangin ta. Urean niya arilaw. Basta, kabailan ti budget Sige, agyaman na lakay. Lukatam tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatam Blouse mat day toy. Wine, ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga Tawag-wag. Anya? Isu nga ano sa alaban bakay. Taga-wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay mau. Nagpintas mo tablaws mon, Mare. Kabarbaron saa. Wen mare, kabarbaro alaba. Ngamin, wag-wag day toy. Ha? Ala, ay sus, di kagpadbado iti kasta, Mare. Maakaran ka itang lit. Ha? Awan mo't angot na day toy mare. Awan pa'y itaa ngamin to nagbaybayagan dan tumangot mon. Napadas ko ngamin idigim mata nga kiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, mare? At dala siguro dagitay na ilaok. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak manjakon. Nadidigra akon, Mare. Unay mo da jala kay mon. Di na pa'y maiturad mo ti kumatang iti brand niyo. Manomot lay jay multi-brand niyo nga kakastangay. Sa nga ribo lang. Apay, sagmamano day taaya. 80 pesos ka no, mare. Ay na, una yan. Nagkirmuta talaga di asawam. Uno saan? Ay, ang mga nupod no ti atap ko, Mare. Andan samo sa bali nga igat-gatangan na iti brand nyo agamit. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, mat babae na. Apay, aklunan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na imbag di asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kwana. Imutan na ka kang asawa mo. Agpadada mo ti sweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga yakas talang ti magatang na para kan ka. Nag-take out iti pangrabyan tayo. Tapno di ka naglutaw, bakay. Ay, wen man lakay tane. Nabambano ka naglaba. Ay ka ibagam, no di mo kabailan, mangalata iti katulong. Ha? Apay? At daom das apanang danta iti agbalin na katulong aya? Ay ka dada. Ay, sige mangarod lakay. Tani, nabuslon iti bado dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Aglivak iti trabaho. Tasukunak ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay. Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin a katulong da. Ha? Ay, mangalada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Agdayta ka man, ay? Umapal ka man ako na, akaw. Nagmayat nga min tibiyag da Maritina. Nanamay, agkatulong da pa yun. Apay, di mo kabailanan ti agtrabaho dito'y balay, bakay. Ibaga man, di mo kabailan, tagik kata kun iti trabaho. Ta siya langan ti para balay. Kasi ka mo ti agtrabaho para iti pagbiang tayaw. Kaya mau. Ah? Ay saan Awan mo't pagtrabaho. Isungarog nga anusam ti para balay. Aganos tapay lang, bakay. Lakay. Hindi mo papalan, ti nyaman na makikita, miti kumarem. Biyag na dayta. Kasta ti kaya dang aramidan. Nukas na.
Saan pa'y anagawid nila kay mo, Mare? Ay, saan pa'y nga rod, Mare Brinda? Madanaganak. Sapay jak makontak ti cellphone na. Amangan ki din danda ka sa napasama kiti asawak. Jak pa'y kaya ti mabalo, Mare. Sanak pa'y nakasagana. Ha? Ay na, saan mat siguro, Mare? Addala siguro nakataktakan na. Ala, sumrek ka, nante. Ay na, nabando ka nagbiyahe. Ay na, agyaman naktada kayon. Ay nagdanag akiti husto, Berto. Ay, pasensya ata na eh. Awan signal ije lugar da ante. Ay, win. Isaw ni Antinilya. Ante, ni Tina. Makino makman, Berto. Sige, ipagpabalayon, ante. Ni, kunak man nun ni auntie nati ti ayabam. Awan ni ante nate. Agsaki mo gayam. Iso nga ti ipag na ti inayabak. Ay, kasta aya. Ang akin logan iti inusaryo ngay. Kailugan ni Antinilya ah. Ha? Nagpintas mo tilugan nan? Agbingay tayo ti trabaho, Tina. Di mo ipatrabaho abin kanyak tabakatakon. Diyak kaya ti mabanog. Ha? Agluto lang ti aramidak. Sikat aglaba ka nagdalos. Ay, wala, ante. Basit la ti sweldo ka na kayo. Iso adi kag reklamo. Apay, saan nga imbaga ti asawam kan kada ita? Ni, saan mo't, ante? Basta agluto lang, taramidak ditoy. Nakita mo, di katulong damari tinalakay. Why? Sosyal na katulaw. Tadi alahas. Kan adda pa'y lugan na ko nama. Nakita jilugan na. Nginginain alugan day, jay. Mamanumot ti kasta. Katulaw? Di alahas. Kan nagpintas ti lugan na. Wan nga rod. Haw? Kan kasla dun niya mo't ti panagsasauna. Kasla mo't iso ti bus. Tadakkel ti buses na. Di mo pakibiyangan ng ida. Tanariga tayo makibibiyang. Kan di ka umapapal ka dakwada bakit? Masakit ti kabsat ni Antinilya bakit? Isa umapan mikitaan. Kuyugag, tapno ada kadwana. Anya, aglangan ka man iti trabahom? Nakalibak. Talungal daw ti live ko. Ikuyog na kayo kung makanagiti anak ta. Ang madamot klase ti inauna nga anak ta. Nalaka, na kayo latan ati mapanlakay. Ha? Ay sus, nalipatak mo ti cellphone ka. Agsublita iji balay. Anya, apay, amo ni bakat mo ti password ti cellphone mo? Awan password ti cellphone ko. Anya, ay sos delikado. Sablyan ta nga rod. Umanaw kayo! Awanan kayo iti bay! Lakay, agap apa dagiti agasawa. Bayam, ita ah. Di ka makibibiyang ka dakwada. Nagalas na namin yun! Nabasa kami ng conversation ni iti Ay. sa kabit mo. Ante mong kunam kang kabit mo magaya. Ay, sus. Lakay, addan samot relasyon da pari Berto kanjay katulong da. Hindi ka makibibiyang dita. Lilaw da! Umay ka dito. Ta mga numakita da kang agsirsirip di tatawa. Napananda nga rudan, Maray. Pimanaw da na iti babae na. Ala, kasano kayo nga rudan kadagiti anak yaw? Di ka kadagdarom. Saanan? Basta ito na ti pagrabangan na kadagiti anak na. Ala, jakla impagarup ang maaramid ni Pari Berto ti kasdyan. Nagsakit, Mare! Nagsakit! Mala, sumrek kayo ka dagiti anak tabakay. Ha? Akin balay iti daytoy lakay. Nag-cute mo din abalay. Saan unay adakkel? Ngam nagmayat ti pan nakaaramid na. Balay tayaw, bakay. Ha? Ay, di nakman rabakan inso. Anya abalay tayo ng ibagbagam. Kay umay. Balay tayo talaga. Magustom ka di mo ilaan. Launay Ngam, kasano anak kabalay tayo iti kastoy? Dito'y tinanapanan ti daduma aswil daw. Inlimod ko, tinaramid ka. Takayat ka sorpresaan. Anyan,
Jaklaim pagarup lakay. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Sorry lakay Pinagatapan ka iti madi. Ah, Impagarup ko no da babaim apangip-ipanam iti daddo maasweldo. Ngam saan mat gayam. Sorry, no inapapalak idi ni Maritina. Gaputa ka na yun arigaluan nila kay na. Ngam timot gayam babae na abak nang tipaggap-gapuan ti regregalo na kinibakit na. Sorry alakay, no imbagbagak nga imot ka. Bay-bay amon, dayta. Di ngamin kayat ngagnanayon nga gababang tayaw. Di kayak kao, ada bukod tayo abalay. Iso ngayong karigata nga inyornongan day ito ibagay. Jack may ladawan ti kinaragsak ko iti daydagundaway manang biyana. Pimanaw kami nga rod iti pagabangan may kat nagnaad kami iti balay may. Manipod mat idin awanan damag ko iti kumarek tawan matan kontak may kadakwada. Kataging gaita, kasla Jack pay lapatyan nga dan bukod mi abalay. Nagtultuloy nga rod ti kinasingpat kan kinaimpad asawa. Kat makunak ang nagasatakkan kwa na ta nakasingsingpat nga asawa kan ama dagiti anak ko. Alakastan ti pagayam mo, Brenda. Makunak at talaga nagasat ka, takas kan nila kay mo tinagbalin nga asawam. Nagagat, kan nalaing nga agigam iti kwarta. Awan pa'y bisyo na, kasta at asawa, muna panunutan ti masakbayan ti pamilya na. Iso ako dos kadagiti asawa akas kan nila kay mo. Ala papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Bagayam Brenda. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script ti Pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tonggal maysa.